Bonjour tout le monde, c'est Loïc. Après une semaine plutôt fraîche à Maurice, la semaine qui vient s'annonce encore une fois fraîche. Nous sommes samedi le 31 août, il est 10h52 et comme d'habitude, je suis pas seul, mais je suis avec Audrey. Bonjour Audrey. Yes, salut, bonjour tout le monde. Pas que d'ailleurs, pas que pour une fois, enfin pas pour une fois, non. Aujourd'hui, nous avons un invité, en l'occurrence Rajen Narsinghen, parce que voilà, la semaine a été animée. Donc, nous avons eu droit à des arrestations musclées par rapport à la manifestation, comme tout le monde le sait, de la Mauritius Tamil Temples Federation, entre autres, hein, du mouvement Rann Nou Later, à Côte-d'Or. Bon, le fait est que ti ena en même temps une manifestation, enfin, une fonction du Premier ministre juste en face, qui remettait le bail aux autres associations socioculturelles pour ki zot osi, zot gagn enn terin. Donc ça, c'était enn, nou pou revinn lor la avek Rajen. Ti ena osi dan laktialite, bon, L'Express inn fer so la une avec le problème des centres de désintoxication marron, parski nou gagn enn tipe, enn tipe boukou mem de zenes ki finn mor dedan, avec toute la polémique de savoir kouma zot pe reabilit sa bann toxicomane. Visiblement, c'est dans des conditions assez difficiles, dans des containers, et cetera, avec un petit peu de manière forte. Donc, parey kouma nou ena taxi marron, ena centre de désintoxication marron, et en plus avec un volet conversion derrière, avec un volet pseudo-religieux, spirituel. Donc, nou koleg inn al laba, inn trouve, kouma dir, bann la pe rod fer limit des milices, en fait, et ça veut dire bann repanti pou vinn zot mem, ben voilà, bouncer ou gros bras, et cetera. Donc ça, c'était un autre sujet de l'actualité de l'Express. Et zordi, dans l'Express zordi, nou gagn sa sujet par rapport aux droits humains, Rajen pou koz lor la osi, des problèmes des Sri Lankais ki bloke dan Diego Garcia au mépris de toutes les règles et conventions des droits humains. Donc, on voit ce que ça peut faire d'avoir une base militaire dans l'océan Indien. Donc, on peut peut-être même s'interroger sur l'avenir d'Agalega, hein. Ça devient une zone de non-droit, en l'occurrence, où, ben voilà, où ces Sri Lankais sont cantonnés dans des tentes, dans la promiscuité la plus totale, les avocats n'arrivent même pas à y aller, donc c'est quand même un sujet assez grave. Et puis, ben voilà, on va parler de nou bann kamarad policiers, hein, parce que nou kontan zot dan sa podcast-la. Notamment l'ACP Lochan, qui a quand même quelques casseroles. Donc, pour savoir, l'ACP Lochan, c'est lui qui était pas à la tête, mais qui était en charge le jour de l'arrestation de Rajen et de ses camarades. Et il faut rappeler que Manoj Lochan avait été vu en 2018 dans une manifestation au comité central du MSM. Donc voilà, il y a un problème de neutralité, entre guillemets. C'est une équipe, de ce qu'on sait, qui a été mise en place au numéro 8, donc dans la circonscription de Pravind Jugnauth, pour surveiller un petit peu les opposants, les candidats, et cetera. Notamment, je pense à, comment il s'appelle, Dhaneshwar Damry du Parti travailliste. Donc là encore, on a un problème de, Ramgoolam parle tonton makout, mais on a un problème de neutralité policière, parce que, bon, bah, manier ki zot inn fer, c'est pas correct. Après, bon, le centre, le terrain ou pas, ce qui va être octroyé à Avinash Gopee. Visiblement, Avinash Gopee aurait renoncé juste à celui-là, mais aurait pris le reste, parce qu'il faut savoir que le Blue Eyed Boy du gouvernement, qui a plein de terrains et plein de projets, a sa clinique Royal Green juste à côté, qui en fait, c'est un hôtel, C'est plus un hôtel qu'une clinique. Enfin, il y a une clinique et puis il y a un hôtel pour vieux, mais où tout le monde peut aller, en fait. C'est un hôtel sous couvert de faire une maison de retraite. Donc voilà, il va s'étendre. Donc, ce terrain a été donné pour des promoteurs privés, comme beaucoup de terrains à Maurice. Donc voilà le résumé. Yacine, tu veux rebondir dessus avant ki nou pas laparol à Rajen ou pas ? Il faudrait introduire Rajen aussi, hein, Audrey. Oui. Bah, Rajen va se présenter. Ouais. Rajen va se présenter parce qu'il n'est plus chargé de cours à l'université de Maurice, donc, mais visiblement, il est toujours constitutionnaliste, et cetera. Donc, li pou prezant limem, hein, on n'est jamais mieux servi que par soi-même. Bah écoute, non, je pense que c'est bon, tu as bien résumé la semaine, mais oui, pour revenir à ce qui s'est passé mardi à Côte-d'Or, je pense que voilà, Rajen qui était présent sur place va revenir vu qu'il était sur place. Il va parler sur ce qui s'était passé réellement sur place, mais il faudrait quand même, pour situer le contexte, c'était une manifestation qui était totalement légale puisqu'il y avait moins de 12 personnes comme prévu par la loi. Il y avait absolument pas de menace pour les personnes. C'était une manifestation pacifique. Tout était fait selon les règles. Donc, il n'y avait absolument pas de raison pour une telle démonstration de force. Et effectivement, au-delà de la présence de Monsieur Lutchun, qui lui-même était très controversé, comme on a dit dans l'édition de vendredi de l'Express, toutes les personnes, tous les policiers qui étaient présents là-bas ne sont pas des policiers inconnus qui étaient là-bas par hasard. Ils ont tous une histoire particulière, ils ont tous une certaine proximité avec le gouvernement qui fait que zot ti laba a sa moman la, pou sa manifestasion la. Donk, li ti enn zafer ki ti, nou trouve ti enn lekip ki ti konstitie pou, anfin, il semble ki ti enn lekip ki ti konstitie pou enn sirveyans, an fet. Il y en a un qui est cité dans l'affidavit Shibchurn, d'ailleurs, hein. Voilà, ki site dan affidavit Shibchurn. Donk sa, li bien mis an evidans dan sa lartik ki'nn paret dan L'Express vandredi la. E sa, mo panse, li enn zafer inportan ki nou met an evidans dan seki'nn pase mardi a Côte d'Or. Donk la, mo panse nou bizin les laparol a Rajen. E Rajen Narsinghen, bienvenue. E ankor enn fwa, mersi ki ou'nn aksepte partisip a nou podcast, malgre nou kone ki ou ankor enn tipe soufran apre larestasion miskle de mardi. Oui, bonjour à toute l'équipe, Audrey, Yacine et Loïc, et à tou bann internautes, tou bann lekter e internaut ki pe ekout mwa. Donc, brièvement, ancien professeur de droit à l'Université de Maurice, ancien directeur du département de droit pendant au moins 6 à 7 ans. Et donc, kouma ou bann lekter e ou bann dimoun, internaut kone, Morisien, Morisienn, j'ai été forcé par le Premier ministre, Monsieur Jugnauth, ki li'nn dir li à plusieurs reprises, forcé à démissionner. Bien sûr, li vinn an mem tan enn demision e enn retret antisipe, parski mo pa zenn, me mo pa tro vie osi. Donk, Yacine, d'ailleurs, ti enn excelant etidian e dan mo klas, ki pe fer so LLB. Donc maintenant, je suis attaché avec un institut de recherche à l'Université de Bordeaux et aussi consultant à mon propre compte en droit des affaires, mais aussi pro bono comme consultant sur le plan international et pour certaines organisations aux États-Unis, en Inde et aussi au Sri Lanka. Et donc voilà brièvement. Et Sorry, justement, mo pa stop ou, ou osi potentiel candidat dan numéro 13. Oui, Bizin met les choses en contexte. Je suis très, très transparent. Pendant tout ce temps, je n'étais pas engagé dans la politique active, mais engagé en tant qu'activiste des droits humains. Mais il y a une année de cela, mo'nn zwenn ofisielman le Parti Travayis. E potansielman, c'est au leader de décider. E dayer, à plusieurs reprises, en 2018, e mo'nn dir li dans une section de la presse, ki mwa, mo konba, se boukou plis an term, inpe kouma Rezistans Alternativ, se amenn bann sanzman sistemik dan lepei. Me sa, kom kandida ou pa kandida, mo panse mo kapav amenn mo kontribision kom enn academic lawyer, kom enn konsiltan pour les droits humains et la démocratie. Donc, je suis pas un assoiffé comme certains ki pe fer miliar, taler mo pou vinn lor la, ki sertin politisien, yer, de tou tan a Lil Moris, ena bann politisien inn trik par isi, inn trik par laba, me mo ena prev a lapwi, e se bann dimoun a linteryer di MSM ki pe dir ki sertin bann politisien pe kokin a kou de miliar dan se pei. Donk, mwa, kom enn aktivis drwa imin, enn dimoun ki kont lakoripsion, je veux pas rester insensible. Donk, mo'nn swazir enn parti ki ena enn listwar, e tou seki dimoun kapav dir, à mon sens, petet pena ase demokrasi au sein du Parti Travailliste, me selman mo kapav dir ou, sel parti ki ena enn demokrasi intern. Dayer, kan ou trouv bann deba kontradiktwar ant Shakeel Mohamed, le lider Navin Ramgoolam, Arvin Boolell, Patrick Assirvaden, e mwamem, souvan, ena bann zafer ki mo pa neseserman totalman dakor avek la direksion di parti, me nou ena enn drwa a laparol. E tou dousman, le Parti Travayis a ete touzour enn gran parti imbu de la démocratie. Bien sûr, bien sûr, dans l'exercice du pouvoir, il y a des erreurs qui ont été commises. Et cette fois-ci, mo swete ki avek sa lalians la, e ki Travayis, MMM, et j'espère aussi, et les Nouveaux Démocrates, et j'espère aussi avec l'apport de Rezistans Alternativ, mwa, mo swet de tout cœur ki Rezistans, ki enn nouvo parti avek de nouvel zide, inpe kouma mo bann lide, lor plan human rights, lor plan drwa sosio-ekonomik, lor kouma bizin sanz PSC, fode pa PSC vinn enn organn a la solde de Misie Pravind Jugnauth ou Misie Padayachy ou Misie Jagutpal, et cetera. Enough is enough, bizin arete amenn sa bann sanzman. Ena enn kestion. Bon, la, nou pe devie konpletman de set arestasyon, me enn kestion ki mo ti pe poz mwa, zisteman, parski Rezistans, toultan son konba ti kont kominalizm e kont la déclaration d'appartenance ethnique. Donk, eski bannla pou deklar zot lapartenans? Eski ou pou, anfin, Parti Travayis, hein, pou swiv zot, parce qu'on se rappelle que Ramgoolam avait fait le mini-amendement 2014, c'est ça ? Le mini-amendement à la Constitution. Anfin, pou ena enn ti deba interesan à avoir par rapport à ça. Bon, mo pa dan le sekre de Die ki pe arive ant le Parti Travayis, MMM, ND e Rezistans Alternativ. Rezistans. Mo lwin de la, mwa, mo enn sinp dimoun, ant gime, dan le Parti Travayis. Donk, mo pa kapav pronons mwa lor la, mo panse il y a rien de mal ki bann kamarad Rezistans Alternativ, si zame zot pou ena trwa kandida, zot lib pou deklar zot, popilasion zeneral, ou zot swazir ki zot anvi deklare. E lalwa, li pa kler lor la. Donk, bann kamarad la, zot touzour insiste ki fode pa kategoriz dimoun an term de kominote, an term de ras, an term de tou, pou le bezwin de zeleksion. Me, e donk, zot pou lib pou fer zot swa. E mo pa krwar ki Misie Navin Ramgoolam, Misie Bérenger ou Richard Duval pou ena obzeksion a fason ki bann kamarad Rezistans Alternativ pou prosede si zame sa lalians la se konkretiz. Ouais, we'll see, we'll see, parce que vu comment on fait ses calculs de candidats. Mais bon, allez, nou revinn lor manifestation, donc. Revenons à nos moutons. Voilà, à nos moutons tamoul. Mais donc voilà, bon, kouma ou fer, parski nou bien koz lor la, zisteman, nou ti pe koz sa bann polisie la, eski ou ti konn zot, parski azordi dan L'Express, Latchanna dir, wi, ti bizin tir bann manifestasyon parski sitiasion la ti pou dezenere. Bon, mwa, mo trouv video, mo pa pe trouv, an fet, finalman, lapolis inn rann zot servis. Parski zot inn gagn enn piblisite ki kapav zot pa ti pou ena, si pa ti ena sa bann arestasion. Wi, mo kapav dir ou mwa ki misie Lothianne pe fer konpletman fos rout, parski dan sa fonksion de remiz de kontra la, e ti ena dimoun antie Lil Moris. E sa, se enn pe lastratezi di MSM, di gouvernman aktiel, kot met 200 bis, mo ena prev a lapwi, 200 bis antie Lil Moris, e sa bann bis la, parfwa ena senk dimoun, 15 dimoun. Mo trouv, dayer, mo kamarad Nad Sivaramen, ki plis ki enn frer. Bon, mwa, mo dan latransparans, kom mo ena enn gran amitie, enn proksimite, enn dimoun, mo dir ou li, li pe fer referans a 2, 3000 dimoun, non, ti ena apepre 1200 a 1500 dimoun sou sa latant la. E distans ant latant ki ti erize e le wit manifestan, mo bien presiz bien, wit manifestan, pa nef, pa 10, pa 11, wit manifestan, se enn gran distans. E sa bann dimoun la, mo kapav dir ou, e mwa mem kom konsiltan, ena plizier lezot avoka, Balamoody, ena Niven Parsuramen, ena plizier avoka, e ki bien konsey sa bann kamarad la. Dayer, mo prezans laba, e mo krwar sertin dimoun pe fer erer. Dayer, mo krwar misie Nad Sivaramen, limem, li pe fer enn erer. E mo pa ti al laba kom enn manifestan. J'étais là-bas comme un consultant en human rights et démocratie. Kan lapolis inn azir arbitrerman, la osi, misie Sivakuttan, ki mo ena boukou de respe pou li, parski li ena plis de 30 an de karyer dan lafors polisier. Kan enn polisie ki ena 30 an de karyer vinn mal interpret le Public Gathering Act, Public Gathering Act, li kler e net, so definision ki apel enn gathering, li lao 12 dimoun, e mwa expreseman, ek sa bann lot kamarad avoka la, inn bien advise misie Kanaksabey, misie Gounden, misie Souben e misie Orekion, ki zot bizin obligatwarman, to be on the safe side, zot ena wit a nef dimoun, ti kapav al 11, ti kapav mem al 12. Donk, seki misie Kuttan ou misie Lothianne pe dir, zot pas konpletman akote de la plak. E sa bann dimoun la, mo krwar, dimoun pa konn Kanaksabey. Kanaksabey, se enn dimoun ki, okontrer, bann Tamoul repros li, li pa ase frekant bann tanp. Donk, se enn dimoun ki anti-kominalis, misie Kanaksabey. Dayer, kom misie Vela Gounden, li marye enn lot kominote. Misie Vela Gounden, sur tous les fronts, aret kokin lor laplaz. E mwa mem, mo pase a Liniversite de Moris, mo pa get kouler, mo pa get figir, mo pa kouma Likak, ditou, lekontrer de Likak. Mo pa get kouler, mo pase a la Banque de Maurice kom enn direkter, mo pase a la State Bank, kot mo met lord e kot tou le kominote inn benefisie. Donk, e osi, mo krwar kot misie Nad Sivaramen pe fer enn erer, sa mouvman Rann Nou Later la, les mo dir li, e dayer mo pou dir li an prive, mo pe dir li an piblik, se ena bann indo-katolik ladan. Se bann frer katolik ki zot terin inn deposede. E osi, fode pa nou bliye, kan dime dimoun viktim, mwa, kan bann frer mizilman pe kraze dan Palestinn, Rajen Narsinghen, Kanaksabey al ansam defann lefrer ki pe gagn kraze dan Palestinn. Kan bann dimoun dan Rohingya, bann Rohingya pe gagn kraze, nou defann. Kan ti ena bann maldonn dan Gran Basin, se mwa ki inn al get bann dirizan de sertin organizasion pou fer enn konferans de pres. Donk, mwa, unlike sertin politisien, par exanp, misie Dodo, mwa, mo enn dimoun ki ena enn veki, enn pase, ki speak for themselves. Dayer, ou zournalis, misie Yassine, kapav dir ou dan mo klas, mo pa get kouler, mo pa get esper kisannla Tamoul, kisannla mizilman, kisannla ki kretien, kisannla ki kreol, kisannla ki Telegou, non. Zot tou gagn enn tretman ekitab. Donk, sa manifestasion la, se misie Jugnauth e konsor, ikonpri the accomplice nimero 1, misie Padayachy, ki deposed sa dimoun la. Ou kone, ena terin pli lwin, ena bann propriete sikriyer, ena terin la, kelke met de lwin, pli, ba, misie Jugnauth, si ti anvi, e mwa, mo pena nanye kont misie Gopee, hein. Rien absoliman, bizin ena devlopman dan sa pei la. Bann biznesmenn, ou donn mwa terin, be mwa, mo pena larzan kouma Misie Gopi, ou sa Misie Jugnauth, ou Kobita Jugnauth. Ou bizin donn bann dimoun ki ena larzan pou fer devlopman dan sa pei la. Donk, mo pena okenn obzeksion ki Misie Jugnauth, so gouvernman, aste terin inpe pli lwin, parski sa terin la ti done inisialman par Misie Bérenger, kan li ti dan gouvernman, e mo krwar Sir Anerood Jugnauth osi, e sibsekaman, se Misie Navin Ramgoolam ek so gouvernman ki vinn donn de arpan terin plis ki sa, e mo krwar dimoun bizin konpran ki apel prime land, enn terin ki vo apepre 250 milion roupi, ki la, Misie Jugnauth pa pe fer kado sa bann diferan groupman, ikonpri le Hindi Speaking Union e le Urdu Speaking Union, mo pe defann bann la osi. Me sa bann dimoun la, zot pa kapav koze parski zot bann fonksioner. Par exanp, dan le Tamil Cultural Trust, Misie Sankara, ki enn fonksioner dan enn kor paraetatik, li, li oblize dir wi. Me par kont, la Federasion Tanp Tamoul, ki li, li enn organn demokratik, li finn fer enn vot, ekout sa bien, li inportan ki Yassine e tout lekip ekout sa bien, enn vot demokratik, kot 110 tanp inn dir zot pa le bouze de se triang de Réduit. Ena zis sis tanp ki'nn dir, donk, kan Misie Sivaramen, sorry to beg to differ from mo gran frer, mo ti frer plito, Misie Sivaramen, kan vinn dir, non, be, ena inpe dimoun pe siport sa, sa group la divize. Non, lwin de la. Ekout sa bien, 110 kont 6. Donk, pena foto. Wi, me kifer zot pa'nn fer nanye depi tou sa lepok la? Sorry, mo pe koup ou, hein. Me kifer zot pa'nn fer nanye lor sa terin la? Li res koumsa, li res an fris depi tou sa letan la. Kifer terin la pa'nn fer nanye? Kan terin la inn done, Misie Navin Ramgoolam inn al fer poz premie pier. E malerezman, le gouvernman travayis inn perdi an 2014. Ena enn lot madam, Madam Kata Permal, ki ti vinn la prezidant, chairperson de sa trust la, zot inn ramas apepre 3.5 a 4 milion roupi pou start construction, e zot inn gagn enn permi, seki nou apel le BLUP, o nivo District Council. Lerla ki Misie Teeluck, ou le minis ki ti, le minis de titel di minister, vini anpes sa Mauritius Tamil Cultural Trust servi sa larzan la pou koumans konstriksion. E ki ti arive ankor? Kan let sorti minister lozman enn an de sela, pou vinn dir, si zot pa servi terin la dan 48 er, Misie Kanaksabey, Misie Souben, Misie Gangadoo, PRO de la federasion, al get Misie Sankara, pou dir li, be, nou, nou ena lemwayin, sa bann dimoun la toutswit ale gagn bann sponsors, inn zet blok, inn zet siman, inn zet tou sa bann zafer la pou koumans immediate construction. Me ki arive lelandime? Lelandime, SMF, rayot, vinn lor terin la, anpes konstriksion. E se sa ki bann kamarad zournalis e le Premie Minis bizin konpran ki zot inn fer bann zafer ki pa bizin fer. Se zot ki dan ilegalite. E dayer, l'IMCA, le Indo-Mauritius Catholic Association, e enn, kone, ou bizin konpran sa trust la. Misie Sankara kom fonksioner, mo pa kone ki li gagne de gouvernman, ou sa ki li pou gagne de gouvernman, ou sa li fini gagne de gouvernman. Misie Sankara bizin kone li pa propriyeter, li zis enn bann manager, ou kone, pou zis sinplifie li an term legal, kan ou ena enn trust, se enn relasion triangiler. Donk, le gouvernman, teknikman, Yassine ki enn etidian an drwa konn sa bien, li bann settlors, lerla ou gagn bann trustees ki manage, e apre ou gagn bann beneficiaries. Donk, tou sa 110 000 Tamoul ki ena Moris, san pran konbien exakteman, zot bann beneficiaries. E ladan, Misie Souben, Misie Gounden, Misie Kanaksabey, bann beneficiaries, zot met enn kes lakour. Donk, ena de kes a Lakour Siprem. E malgre sela, le Premie Minis, limem, premie koupab. E proksimite, mo pa kone kisannla pe gagn terin la, Me la, dan enn lot zournalis indepandan, mo krwar Libération, vinn dir ki ena mem Misie Gopi, mo pa kone si pa li vre, pa mwa ki pe dir sa, hein, ki ena mem enn tantativ pou pran batiman ICAC pou pran sa batiman la. Me la proximite de Misie Gopi, se mem pa avek Misie Pravind Jugnauth. Li boukou plis avek Kobita Jugnauth. Dimoun gagn per pou koze. Kone, ena dimoun bizin met sa bien dan zot latet. Sa violans ki zot inn fer kont mwa, lev mwa, pil mwa lor enn, ou kapav apel sa enn retention wall. E ou kone dan sa bann fors polisier la, ou pe koz Misie Lothian. Kouma li insignificant, Misie Lothian? Li enn azan patante du MSM. Me ou kone sa zour la, danzere, se sa ki mo anvi fer bann Morisien konpran. Seki pli danzere. Mo pa kapav dir li avek sertitid, sa bann polisie an sivil, ou ki dorizinn fransez, ou konn bien ki lapolis, mem si ou anvi amenn ou larme, ou anvi avoir enn, dan Moris nou pena larme, nou ena le Special Mobile Force, le Riot Unit, bann dimoun la bizin an iniform. Mwa, si sa zour la, mem zot pe fer enn arestasion ilegal kont mwa, si lapolis an iniform ki ti vinn pran mwa, mo pa ti pou ena okenn rezistans. Me kouma mo pou kone eski bann bouncers, parski ena bann alegasion lavey, Misie Gounden, enn lot de misie vinn dir nou, ki enn minis, enn dimoun ki koni sou le nom de Dodo, li vinn dir, li, li pou fer so inogirasion, e dimoun ki vini manifeste mem pasifikman pou trape, pou kas-kase. E dayer, li tire sur le volet, mo kapav idantifie bann dimoun la, ena de dimoun ki sorti dan nimero 13, ki'nn swazi se zour la pou et dan sa striking team la. E osi, mwa, mo kapav dir avek sertitid ki parmi sa bann striking team la, ki ti an sivil, ti ena osi bann bouncers peye par sertin minis, e an partikilie enn minis. E mo pe dir sa avek enn sertitid, hein, si sa minis la santi li vize, li kapav pourswiv mwa. Me kot nou pe ale dan sa pei la? Kot bouncers pe melanz avek polisie an sivil, pe trap dimoun, pe, ou kone, si mo pa ti fer bann, si mo ti pa fer atansion, si mo pa ti ena sertin azilite, kan zot fwet mwa lor sa mir la, mo ti kapav gagn enn fraktir de mo kolonn vertebral. Enn konpansasion 100 milion, 200 milion, pa ti pou kapav compensate mo fami. Parski unlike bann dimoun ki galoup deryer miliar, mwa, toultan mo'nn viv dan enn fason tre modere, ou pa bizin galoup deryer miliar, kouma sertin dimoun inn ramas miliar zordi. Ena plizier minis inn ramas miliar dan sa gouvernman. Mwa, non. Mwa, si zame, mo dir si zame, mo pa obsede par lapolitik, e si zame mo fer politik, se pa pou ramas miliar kouma sertin. Donk, danzere seki inn arive, ou kone, nou pe koz britalite polisier. Seki pli danzere, nou abitie koz milis popiler kan sa emann de lopozision. La, nou gagn enn milis polisier paralel ki pe melanze avek bann polisie. Mo panse sa bizin refer atansion. Parski kan pe dir ki bann dimoun inpe kouma kanak sabe, inpe tirbilan. Dayer, mo krwar mo kamarad Nad ki'nn dir, ki'nn kalifie sertin dimoun tirbilan. Lwin de la, se kanak sabe, se enn dimoun tre, tre, tre pasifik. Mwa, mo inspire par bann dimoun kouma Gandhi, mo inspire bann dimoun kouma Martin Luther King. Non-violans, absoliman non-violans. E mo pase a liniversite, mo pase partou kot mo'nn ale, sur le front social, syndical, Jack Bizlall konn mwa, mo'nn asosie Jack Bizlall, alepok avek kamarad Parapen. Donk, sa bann kamarad la, kan lapolis pe aret zot an sivil, zot pe fer seki nou apel la légitime défense. E Misie Gounden, kan inn zete par ter, so semiz inn disparet ziska zordi. Mwa, dan mo semiz, mo al dan mo lasam, mo amenn mo semiz, mo montre zot kouma mo semiz inn tase ar disan. E seki pli grav, Loïc e Yacine, seki pli grav, kan zot inn aret mwa, se zis bann polisie, ou pran, nespa polisie, sa bouncer, si ti rant dan vann la, zot pran mwa, kifer zot pa amenn mwa lapolis Moka? Trenn mwa, avoy mwa Kartie. A sertin moman done, mo kolaps, mo pa'nn tom san konesans, me koumadir, mo pe feel dizzy, hein, mo tonbe, mo dir zot, amenn mwa de klinik. ki mo konn boukou dokter dan sa de klinik la, swa Wellkin, swa Eagle Clinic. Lapolis refiz mwa, enn serzan ladan refiz mwa. Refiz mwa, trenn mwa, ou kone, parfwa, kot mwa, mo ena de toutou. Kan mo bann toutou fer move, mo lev zot, mo madam ki ador zot, mo tifi ki ador zot, lev zot plis ki dimoun, al met zot dan zot nich. E sa zour la, fason lapolis inn handle mwa, inn handle Misie Gounden, Misie Kanaksabe, inn donn zot enn tretman plis ki zanimo. Mo krwar mem Misie Franklin ak Grand Bassin pa'nn tret sa bann zanimo la avan li touy li koumsa, e Misie le minis ki ti dan Grand Bassin laba, pa'nn fer sa. E pli grav, zot refiz amenn mwa klinik. Zot, e mo pe dir zot, mo pa kone, anfet, finalman, se pa enn kriz kardiak ki mo ti pe gagne. Mo ti pe gagn, mo ena enn problem gastritis. Malere ki mo bizin dir tou bann malad ki mo pe gagne, ki mo ena dan mo lavi. Mo ti ena enn problem egi de gastritis. Kan ou gagn gastrik, li preske parey koumadir ou pe gagn kriz kardiak. Donk, enn serzan de polis ki mo pou pourswiv li, li refiz amenn mwa klinik Wellkin ou Eagle Clinic, li fer mwa trinbale, pran mwa Kartie Militer, reamenn mwa Central CID de Moka ou Saint-Pierre, mo pa telman rapel. E la, fode bann avoka, mo bann avoka, Rama Valayden, Shakil Mohamed, e ti ena 24 avoka, hein. Mo pa pou kapav sit tou non, dayer mo remersie mo bann... Ou ena sans selman, ou pa enn ti dimoun, parski si ti enn ti dimoun, non, non, se pa ti dimoun, parski Yassine, se mo enn ti dimoun, me mo partisip enbleman pandan plis de 25 an dan la formasion des avocats. Mo pa enn practicing barrister, me mo krwar mo enn ziris ki toultan amenn enn lekilib, e dan la formasion de sa bann plizier avoka la, donk mo remersie mo bann avoka, Shakil Mohamed, Tilak Dari, Joy Bihari, ena osi mo tifi avek so kat koleg, Segari Narsinghen, ti ena Misie Sunil Laximon, e ti ena plizier, hein, Roubna Doriarou, ti ena Misie Subarat Adash, ena plizier ankor, mo remersie zot. Donk, pou montre ou, se ki laviolans polisier, non-asistans aux personnes en danger. Donk, vwala ki kalite e tousala. Zordi, mo trouv, koumadir, d'une façon, entre guillemets, koumadir, Misie Nassivaramen pe rod deplas le problem, pe dir, koumadir, enn problem kominal. Non, lwin de, parski sa bann dimoun la inn viktim de sa, demin, Audrey. Si, pe inport ki 10 tifi de la kominote mizilmann viole. E dayer, mo tann dir enn minis la, vre ou fos, mo pa kone, ki'nn viol enn travayer ki sorti Nepal. E ou kone, mo pa get kominote la, mwa, kan mo'nn al laba, mo pe defann sa group indo-katolik ou tamoul, mwa. Kom enn human rights lawyer, kom enn aktivis human rights, mo pe al defann. Li tonbe ki ou tamoul osi selman, hein. Pe inport, wi, biensir. E dayer, mwa, dabor, parey kouma Misie Nad inn dir, mwa, gran Morisien, me mo fier d'être enn tamoul osi. Donk, si demin nou bann frer mizilman pe gagn kraze, mo la, nou bann frer kretien gagn kraze, zot, mo la, nou bann frer dan Gran Basin ki zot relizion kraze, mo la, me pa ve dir kan ou defann enn group ki oprime, kraze, kot enn premie minis vini ilegalman deposed, sa pe bafwe seksion 8 de la Konstitision. Enn dimoun ena enn terin bay ki dire ziska 2030. Me ou ki ou, Misie Pravind Jugnauth, pou vinn deposed sa terin la, pou ou donn enn dimoun ki ena enn proksimite avek Kobita Jugnauth, pou donn sa terin la, pe rod donn sa bann terin la. Kone ena bann dimoun ki zot, zot per lamor. Parski zot ena miliar, zot ena fortinn, zot vinn anperer. E mwa, mo dir, mwa enn ti dimoun, Rajen Narsinghen. Me mwa, j'ai pas peur de la mort. Nou dir li a plizier repriz, mo pe redir li, no retreat, no surrender. Le konba pou human rights, ki mo la zordi, kom sinp dimoun, ki demin mo dan lorganizasion, demin mo dan parti politik, mo pou touzour, petet, ou kone, kan ou dan diferan fonksion, ou bizin koze a linteryer. Parfwa, la, mo dan lopozision, mo koz ouvertman, forteman. E pa krwar ki demin, si mo dan enn lot striktir, mem si enn gouvernman ki mo pe support vinn o pouvwar, ki kan human rights bafwe, e biensir, kan sa bann dimoun la ti pou fer violans, dizon, Misie Kanak Sabe, Gounden fer violans, Mo mem mo pa ti pou touy, kifer mo ti laba sa zour la, Audrey? Mo ti laba pou kanaliz zot, pou montre zot kouma zot bizin respekte lalwa. Aster, ena sertin polisie, ikonpri mo krwar Misie Sivakoutenn e Misie Lothian, pe vinn dir si ena plis ki 12 dimoun. E ou trouve kouma sertin nou bann zournalis, swa bann zournalis lezot tit de presse, ont été bousculés. Donc, un gouvernement qui ne respecte pas même les journalistes. À l'époque, pendant Covid, ou trouve kouma L'Express inn exclu de bann konferans de presse. Donc, zordi, D'ailleurs, Vimalin Sooben, sorry, hein, mo koup ou, me Vimalin Sooben, inn arete le lendemain. Voilà, aster pe trouv tou kalite pretex. La, zot pe al vizionn enn video, ti mama, zot pe dir ki manifestasion la ilegal. Mwa, mo kapav, kone, rar dan lalwa, li touzour 50-50, swa, kone, zis bann avoka parfwa ki pe zis anvi pran kaz dimoun pou dir ou si mo pe gagn case la. Me la, mo kapav dir ou avek enn sertitid, sa manifestasion la avek wit personn, rien d'ilegal. Mais de toute façon, okenn dimoun ki inn exers laviolans, se lapolis. Sa, si mo pa dir non, mo bizin felisit bann polisie an iniform, 90 % sa bann polisie la, mo bizin felisit zot. Dayer, ena bann o grade lapolis ki vinn koz ar mwa, parski sertin mo bann zelev ladan, dir, "Misie Narsinghen, see to it ki ou bann kamarad respekte lalwa." E mwa, mo prezans laba, sete zisteman pou fer sa bann kamarad Kanak Sabe, Sooben, Gounden e konsor respekte lalwa e pa derape. E dayer, a okenn moman, ou bann zournalis kapav temwagne, pa ti ena okenn derapaz. Ou kone dan sa manifestasion la, si Misie Jugnauth e Padayachy, parski seki mo'nn aprann, ki, bon, li vre ou fos, mo pa kone, me dapre lezon-di, hein, ki Misie Jugnauth inn, kouma dir, ankoler ar Misie Padayachy, inn dir li, "Be to pa pe kapav kalme sa bann group la, to sipoze sorti dan sa kominote la, to pa'nn kapav kalme zot." Donk li, an retour, li'nn organiz sertin dimoun pou sertin bann dimoun vini britaliz sa bann manifestan pasifik la. Se sa ki inn arive la. De toute façon, nou ena linpresion ki ena enn trend kanmem dan lapolis, parski zisteman, case la pa tini. Lapolis, li ale, li aret dimoun, li met bann sarz, li kone, li bien kone striking team, dayer Special Striking Team, tou sa bann case pe desann les uns après les autres, les Sherry Singh, les Elaya, et cetera, et cetera. An fet, zot kone, zot met bann case ki, de toute façon, li pa pou tini an kour, me an atandan, zot inn fini nwir, zot inn fini demoute. Se, kouma dir, se enn trend de lapolis, du gouvernement ki nou pe trouve, an fet. Se seki nou apel dan lalwa enn pattern. Misie Jugnauth, ou kone, parey kouma mwa, zame mo'nn pratik lalwa, hein. Misie Jugnauth osi, mo krwar preske pa'nn pratike. Me selman, si tou dimoun, si Sir Seewoosagur, Navin Ramgoolam e so papa ti pran mem leta despri ki Misie Pravind Jugnauth, me zordi, pei la ti pou fini konpletman. Parski Misie Pravind Jugnauth, li, dan so lozik, li vini, Misie Pravind Jugnauth, kan li vinn lor televizion, kan li dan enn fonksion, pli bon dimoun ki Misie Pravind Jugnauth, kan ou get so figir, inosan, bon dimoun, kouma dir, li enn sin. Dayer, sertin so bann fanatik, dimoun ki ena supporters, me ena bann fanatik ki servi Sun TV, ki servi bann anonymous profiles, vinn fer bann difamasion lor dimoun. Ou kone mwa, kan mo get mwa lor laglas, mo kone ki kalite prop mo prop. Difamasion pa difamasion, alegasion pa alegasion. Dayer, video la speak for themselves. Ena sertin dimoun du MSM pe dir sa bann dimoun la inn fer sinema. Me al gete kisannla ki fer sinema dan sertin lotel. Pa nou ki fer sinema. Se frer de Misie Kobita Jugnauth ki dan sinema, ki ti gagn sibvansion de 275 milion roupi. Pa Rajen Narsinghen, pa Kanak Sabe, e ki mwa, sa zour la, pa pou etal mo lavi prive, se zour la ete mo aniverser. Mo madam ti dir mwa, pa al dan sa manifestasion la. E sa zour la, mo ti dan enn business meeting a Caudan, avek enn labank, avek enn bann lezot klian, e mo mem pa'nn bwar mo kafe, mo'nn bizin kit sa fonksion la, parski Misie Sooben, Misie Kanak Sabe, bann lezot kamarad avoka ki ti promet, mwa kom ziris, je suis pas avocat, kom ziris, mo bizin ale, al sir plas pou donn sa bann kamarad la enn sipor e see to it ki zot respekte dan le paramet de lalwa. Donk, zordi, misie Pravind Jugnauth, li ki, kom minis de Linteryer, li pa kapav dedwann li, dir, aster mo trouv osi, la mo kamarad Nat Sivaramen pe dir non, e koumadir, be Pravind Jugnauth ena plis a perd. Non, les instructions dans un pays comme l'île Maurice, kot le commissaire de police, ena so rol konstitisionel, wi, me souvan le Premier ministre, e sirtou aktielman, souvan se le Premier ministre ki dikte ki lapolis bizin fer. E pourtan, mo'nn travay avek lapolis, mwa, Audrey. Mo'nn form, mwa ek misie Gopal Singh alepok, e dayer misie Dip osi, ki sa lepok la, misie Dip ti pe zwe enn rol pivotal dan laformasion de polisie, avek Liniversite Portsmouth, Liniversite de Maurice. Nou'nn form, mwa ek mo lekip, misie Meetarbhan, Fokan, Daniel, pa mo tousel, hein, ena enn lekip, me mwa mo ti pilot sa proze BSc Police Studies la. Nou'nn form apepre 450 polisie. Mo kapav dir ou 85% de lafors polisier, bann dimoun kalifie, konpetan, bizin donn zot ankor meyer saler, me malerezman, ena kelke brebi galez, ena bann bouncers de lapolis. Dayer, zot pa bliye, zot ti kraz mo loto dan kazern. 3 an, 4 an de sela, zot ti ekrabouy konpletman mo loto, mo Mercedes ki'nn gagne avek mo lasier, enn larzan prop, pa kouma sertin bann minis kokin a kou de miliar, me se malere ki dan kazern, parfwa ena bann inite ki sou lefe de sertin stipefian, kan zot vinn lor terin pou bat dimoun, sa osi mo'nn remarke, hein. Sertin bann polisie, zot sou lefe de sertin bann zafer, koumadir bann dimoun ki pa kapav, pa konpran ditou, zot vini, zot bat brit, zot fer domine et lepep. E dayer, ou nou pe koz lafors polisier. Akil Bissessar, fason ki zot tret li. Met sa dan nou latet. Mwa, mo poz sa kom enn dimoun rezone, hein. Enn Akil Bissessar, mo pa pe rant dan so lavi prive. Mwa, kom mo konn Akil Bissessar, li pe deza gagn bann fees kom avoka, petet, meton de 150 a 300, 350 mil roupi. Oukoa enn Akil Bissessar pou rant dan bann biznes sal de ladrog? Mo zis poz enn kestion. Misie Bruno Laurette, boukou zafer mo pa dakor lor so fason fer. Me Bruno Laurette inn rann sa pei la enn servis enorm pou Wakasio lor boukou zafer. Eski pou enn minit, misie Bruno Laurette, li kapav pena tro bel bel kalifikasion, me enn dimoun intelizan, kan ou tann li koze, li ena enn lexperyans internasional. Si Bruno Laurette ti pe amenn ladrog, li osi bet les sa dan so box, li les pandan 200, konbien? 200 milion roupi ladrog dan so box? Non, li pa fer sans. Dignite de lapolis pran dimoun pou de zinbesil. Donk, fason, se dignite de lapolis. E misie Jugnauth konn sa bien, li. Li met enn tas lor, so lapolis met enn tas lor ou, fini aret ou, sertin Morisien jump to conclusions, e prose pou pran 2 an, get misie Bruno Laurette la, misie Akil Bissessar. Petet Akil Bissessar ti kapav kandida, me etan done ki ena enn lepe sispan lor so latet, sa bann dimoun la, zot repitasion fini gagn bate, e se sa, lor la, ou bizin dir, Pravind Jugnauth, li pa intelizan, me li malin. Li kone ki li pe fer, e li, li adopte seki nou apel enn apros de pozitivism ziridik. Vedir, li dir ou sa lalwa. Me les mo rapel ou, alepok Hitler, Hitler ti dan le kad legal, ti pe servi lalwa, li. Lerla, pli tar, kan Hitler fini ekraze, li nepli la, lerla ti ena le tribinal de Nuremberg, lerla, sur le plan du droit international, inn servi seki nou apel lalwa natirel pou dir sa bann lalwa pozitiv alepok de Hitler, ki ti lalwa, me mem zafer, le mem argiman de Hitler ki Pravind Jugnauth servi. Li dir, "Be, mwa, mo inosan, mo pe servi lalwa." Me ou fini aret Bruno Laurette, ou aret Akil Bissessar, ou aret Valayden, e misie Valayden, pa tou zafer ki mo dakor avek li. Li souvan sa bann tretman de sok ki zot donn misie Valayden, me se inkrwayab. Wi. Rajen, mo ti ena enn kestion. Ouais, poz enn kestion, me nou bizin enn pe ase kourt. Pa tarde a finir, sinon, ouais. Mersi, Audrey. Mo ti ena de kestion rapidman, hein. Rajen, nou a lavey de enn eleksion zeneral. Nou pa ankor ariv enn eleksion e nou ena enn bon lide, anfin, kapav kelkezin ant nou pou ena enn bon lide kisannla pou eli apre. Eski tou sa li pa extrememan negatif dan seki nou pe trouve an amon de mem enn eleksion? Non, pe li extrememan danzere, ou kone, get sa. Kwaki Lakour Siprem inn trouve dan enn sel ka ki li'nn trouve ena enn maldot dan counting, ena enn kes ki enn parti politik de Misie Dev Sunnasy inn mete, e ki li ti pou diferan avek tou sa bann kes ki'nn mete par lopozision, ikonpri PMSD ki ti met enn, e paradoks, sa PMSD ti met enn kes li osi, pou bann frod elektoral. Me malerezman, zot bizin pas par enn vwa restrint, seki nou apel petision elektoral. Par kont, sa kes ki ti mete, e spearheaded par Rajesh Sanat e Nilkant Dulloo, e deryer le rido, ti ena Milan Meetarbhan e mwa, e osi lavwa Irene Janki. La, apre 4 an e demi, sa kes la ti pe baze lor plan konstitisionel. E frontally ti atak ESC, Electoral Supervisory Commission, e ti atak osi le Electoral Commission. Apre 4 an e demi, par enn seri bann delaying tactics, e osi par bann prosedir lour ki ena dan nou lalwa, e petet osi bann sertin ziz ki boukou plis adopte enn postir konservatris, ki pa'nn ekout sa kes. Me kan ena tou sa bann frod elektoral, mwa, mo mintenir. Mo dir li o e for, mo pa kone ki Misie Bérenger panse, ki Misie Navin ankor panse. Mwa, mo touzour mintenir, dayer, mo ekrir enn rapor African Union, dayer, mo ti enn konsiltan pandan lezeleksion pou train bann obzervater ki sorti SADC e African Union, ki ti ena boukou bann frod, bann maldonn pandan lezeleksion de 2019. E la, seki lopozision, avek sa klip, ou kone ki signal inn avoye kot Dor la? Misie Jugnauth e konsor e Padayachy, li vinn dir dimoun, get sa, pa al miting lopozision, pa vinn manifeste, mem a 12 dimoun, res dan ou lakaz, sinon pou gagn bate, pou lev ou parey kouma Gounden, parey kouma Narsinghen, pou pil lor beton. Me popilasion Moris, Loïc, e Audrey, e Yassine, enn popilasion ou tir enn kout bal delo, dimoun la tonbe. Ou kone si pena bann dimoun kouma Shakeel Mohamed, de la trempe de Shakeel Mohamed, de la trempe de enn dimoun kouma Kanak Sabe, enn dimoun kouma Rama Valayden, enn dimoun kouma Nilkant Dulloo, enn dimoun kouma mwa, ki pa per lamor, nou viv nou lavi bien, intanseman. Bann dimoun ki kokin par miliar, zot gagn per pou mor. E sa, de trwa, ena ankor de trwa dimoun, hein. Par exanp, Akil Bissessar osi. Ena sertin dimoun avek zot laz, Bérenger, ti enn revolisioner, Ramgoolam alepok, li ti anpes sertin bann zafer, bann deriv. Kwaki, mo dir ou ki, e Misie Bérenger, e Misie Navin Ramgoolam, bann sin, hein. Zot osi zot fer bann erer, dayer Misie Navin Ramgoolam deza fer so mea culpa limem. Me zordi, mo panse, e Navin Ramgoolam e Bérenger, zot kone ki petet zot dernie baroud doner, se akoz sa ki Ramgoolam souvan pa, li pe, ou tou sa, mwa, mo ti inpe sirpri, ki zordi, enn parti kouma Rezistans avek Navin Ramgoolam pe koz mem langaz. Mo espere ki apre enn evantiel priz de pouvwar, ki zot pou mean business, mo pa dir ki bizin sanz tou dan lakonstitision morisienn, mo pa dir ou ki tou pa bon dan PSC, Banque de Maurice, lepok Bheenick, e zordi Labank de Moris ki'nn vini, c'est une honte. L'ICAC, mem bann lezot institision. Pa dir ou ki, par exanp, nou pran Equal Opportunities Commission avek Brian Glover. Me zordi, Equal Opportunities Commission, li vinn enn fars. Donk, tou sa bann, seki mo apel bann systemic issues. Mo pa dir ou mwa, mo pa dir ou ki mo tousel, si zame mo pe support sa gouvernman dan ninport ki kapasite, ki sa bann sanzman la pou vini neseserman. Me si trwa kar ou 60% sa bann sanzman la vini, li pou enn gran pa an avan. E se akoz sa mo dir bann dimoun, ou kone, dan plizier sirkonskripsion, mwa, mo enn zanfan boukou plis, malgre ki mo res Curepipe, mo frekant lakanpagn, Mahebourg, Grand Baie, Fond du Sac. Mwa, mo trouv enn vag de sanzman ki pe vini. E mo kapav dir ou, kot sa minis ki'nn amenn taper dan Côte d'Or, Limem so nat dan koudvan e se li ki'nn fer le kominalism, se li ki'nn anpes Misie Gujadhur, se li ki'nn anpes Misie Boiragi vinn prezidan District Council dan Lasavann. Se li ki'nn anpes Misie Jugurnath vinn prezidan District Council. Donk, ou redakter an sef avek ki mo gran kamarad, li bizin al gete si bann dimoun kouma Rama Valayden, ou kapav tret Rama Valayden dan sekter, ou kapav tret Kanak Sabe. Kanak Sabe, dimoun pa konn li, li konn listwar, li konn kiltir plis ki mwa, plis ki boukou dimoun. Donk, ou pa vinn tret Kanak Sabe, Rama Valayden, parski la, pa parski ou enn Tamoul, kan Tamoul la pe gagn kraze, kouma enn avoka, ou pa gagn drwa al defann li. Se sa erer ki sertin dimoun pe fer. Se enn konba nasional. Okontrer, ou kone, mwa, mo'nn kre Facebook, li gagn apenn 2 mwa. Pli boukou bann frer mizilman, kamarad mizilman, bann kamarad Hindi speaking, kamarad Telugu ki pe support mwa, ki bann Tamoul. Sa se extraordiner. Mo bann zelev, pli boukou bann zelev ki apartenir a nou bann, le group Hindi speaking. Yer, dayer, trwa tifi kreol, dayer, enn Rodriguez, inn telefonn mwa pou demann zot support. E se sa, linite nasional. Mo anvi terminn lor enn zafer. Mo trouv nou kamarad Nathsivaramen pe dir ki, ou kone, le mauricianisme, ena trwa variant de mauricianisme. Nou ena enn mauricianisme ki mo respekte, hein, prone par kamarad Nathsivaramen, li anvi fer enn melting pot, met tou ansam. Kraz tou, me fer enn sel. Mwa, I beg to differ avek Nat. Par kont, ena enn lot tip de mauricianisme ki ou Morisien kouma mwa, kouma Rama Valayden, kouma Kanak Sabe, Morisien first and foremost, me sa Moris la, li pa kouma Komor, li pa kouma Sesel, dan le sans ki ena enn fwasonnman de bann kiltir, de bann relizion, me ena sertin tet brile dan bann mouvman sosiokiltirel, me ena bann dimoun dan sosiokiltirel ki bann dimoun ki vreman anmemtan kapav fer enn alie anmemtan le gran mauricianisme e an respektan, defann kot bizin defann zot kiltir. Donk, mo beg to differ avek sa interpretasion, e ki enn, kone ki parmi lezintelektiel, nou bizin diskite, nou bizin kapav kone kel tip de mauricianisme pou Moris. Mwa, biensir, enn sel lepep, enn sel nasion, wi, me an respektan le kiltir, an respektan le relizion, san le kominalism. Me, ou kone, Misie Pravind Jugnauth, so papa dayer, so papa, inn sorti dan le vant di kominalism. Kan Misie Jugnauth, li, li pe tret bann zournalis, hein, de Radio Plus, par exanp, de saheb. Apre, kan li al Triolet, li koz enn langaz. E kan li vinn dan Port Louis, li koz enn lot langaz. Me sa, antouka, la gran diferans ant Misie Jugnauth ek Navin Ramgoolam, Ramgoolam kapav ena so bann sertin defo, me Ramgoolam, petet enn zour, dimoun pou rekonet ki le per de linite nasional. So papa, per de lindepandans, me Ramgoolam, se enn dimoun ki'nn forme an Angleter, li enn dimoun ki ena, e se sa osi ki mo ti anvi dir mo ti frer, Nat. Pou mwa, le mauricianisme, e Leta, la netralite de Leta, se la politik de equidistance. Vedir, ou tret tou dimoun parey, san ou rant dan zot zwe infek de kominalism. Ouais, mais l'État n'a pas non plus à subventionner les religions, et cetera. E kan ou met bann dimoun ki ate, parski ena sa osi ki existe. Non, biensir, bizin respekte zot. Bizin, e voilà. Dayer, mo pa pou dir ou, non, parmi sa group ki ti manifeste dan Côte d'Or, mo pa pou sit non, li pa korek, mo si mo dir revel ou, mo konn sa bann dimoun la, ladan, enn, li epouz lakiltir, me selman, mo plizoumwin sir ki enn ate. Il y a rien de mal d'être un athée aussi, hein. Mo mem dan mo lavi, dan mo seminnman de mo lavi, a sertin moman, mo ena bann dout, mo ne dan enn relizion tamoul, indou. Apre, mo ena bann dout, be, selman mwa, zordi, mo ena enn cosmic conception of religion. Mwa, mo krwar dan, biensir, kot mo ete, me mo ena boukou de respe pou Lekris, pou Lislam, e pou tout le relizion. Me si ou ate e ou, nou kamarad Loïc ate, nou bizin respekte sa osi. Me selman kan ou ate, ou bizin respekte lanatir. Ou bizin respekte le drwa imin. Pa vedir kan dimoun ate, kouma li vinn enn demon, non, lwin de la. Ouais, mais justement, exactement. Des fois, dimoun ate respekte respektie de zimin, respektie de lanatir, petet pli respektie de lanatir, de zimin, ki bann dimoun ki krwar dan relizion, bann dimoun fer sanblan krwar dan relizion. Me se pa spiritiel. Nou bizin stope selman. Wi. Sorry, Rajen. Me zis pou mo fini, wi, Audrey e Rajen. Rajen, dernie parol, silvouple, apre nou bizin, akoz nou program la bien long zordi. Wi, mo ekout ou. Alor, non, mo ti anvi demann ou, ou konklizion, zis enn mo de lafin, efektivman. Wi, mo de lafin, mo pou dir ou enn zafer. Moris inn fini baskil dan enn diktatir. Vedem, State Department of United States, Mo Ibrahim, plizier lorganizasion pe fini dir, avan mwa osi mo ti pe dir, pe koumans baskil dan enn diktatir. Moris zordi kareman dan enn diktatir, ena enn state capture, bann Morisien bizin konpran sa, Morisien, Morisienn bizin konpran sa. Mo pa pe dir ou ki sa lopozision la, li parfe, li ena bann erer, bann defo. A mon gou, dayer, lopozision parlmanter bizin plis aktif lor terin, bizin, mo pa dir fer dezord, me bizin manifeste. Me si sa, ou kone, mo redir ou, Bérenger ena sertin defo, Ramgoolam ena sertin defo. Me si le Morisien pa realize ki zot pouvwar dasa, nou pou fini kom Zimbabwe, nou pou fini kom Sri Lanka, pou fini dan lekao, si zot pa resezi, zot krwar dan lekominalism, zot krwar dan lekasteism, sa pei la pou fini. Me selman seki mwa mo pe trouve, pe inport sondaz, dayer sertin sondaz mo pa dakor, mwa kan om di terin dan Mahebourg, dan Fond du Sac, dan Grand Baie, dayer, e mo ti bizin al Grand Baie sa semenn la ki pa mo pou kapav ale avek mo maladi, mo kapav dir ou se enn vag pe leve, e dan plas ki kot mo pe travay dan nimero 13, mo kapav fini dir ou, an avans, li deza la de 1, le fame, pa flying dodo, parfwa mo al flying dodo, me pa flying dodo, le dodo, inn fini mor, enn lot dimoun li lor enn brin difil, la, valer di zour, mo kapav dir ou, enn skor de 40, 45 a 50 an faver lopozision. E si zame lopozision pou perdi, se li pou depann so swa kandida e sa bann trwa, kat leaders ki pou vini la, zot bizin kapav armoniz zot bann koze e koz koze ki bizin koze. Si zot koz koze ki bizin koze, e sirtou program inportan. Fode pa la dernie minit ki vinn et enn program. Ou kone zordi, Loïc e Audrey, dan sak lakaz, ena enn dimoun ki ena school certificate. Ena dimoun ki ena higher school certificate. Ena dimoun ki ena enn BSc, ki ena MBA, ki ena doktora. Donk, pa kapav, kouma dir, vini badinn badine kouyon dimoun. Ou bizin vini avek enn program etofe, ou vini avek bann innovative ideas, e mwa mo krwar, Pravind Jugnauth, tou sa bann zestikilasion, Misie Padayachy, tou sa bann zestikilasion, zot pou perdi a plat koutir. Ok. Mo sir e sertin. Mersi, Rajen. Allez, ce sera le mot de la fin. Merci beaucoup. Le mot de la fin. Merci, ben, écoute, merci Rajen, merci beaucoup. Loïc, Yacine, voilà. Bon, ben, bann oditer, si zot inn swiv, mo krwar zot inn ekout sa trankilman, enn gran dimans, bwar zot dite. E mersi tou dimoun. Donk, nou zwenn zot semenn prosenn. Mersi tou dimoun. Bon week-end, bonn semenn. Bon dimans tou dimoun. Au revoir.